Lástimamente, nos no sa nunka adelantá si un variante nobo lo surgi i ni tambe ki dia esei lo ta. Nos no tin esei den nos man. Loke sí nos tin den nos man ta ku nos por sigui kuida nos mes i sigui kuida otronan. Si akaso nos haña nos ku variante nobo di e vírus, nos lo mester wak kon pa atendé ku esei i hasi uso di e eksperenshanan ku nos a optené e último añanan. A tuma nos basta tempu i sakrifisio pa nos a yega na e punto ku por kita e medidanan manera mi a anunsiá. Tabata un periodo difísil i ku hopi reto. Mi ta orguyoso di nos logro i esaki ta danki na bosnan. Mi ta yama danki di kurason na nos komunidat ku nos a logra esaki. Danki na bosnan bon akshon i komportashon ku nos por ta den e fase aki awe. Un bia mas, danki di kurason pa tur komprenshon i sakrifisionan di e último dos añanan. Kerido pueblo, dos aña tras di otro mi a haña mi obligá ta anunsiá ku selebrashon di Dia di Rincon no por a sigui. Awe mi ta sumamente kontentu ku mi por anunsiá ku awor ku nos no tin medidanan di Covid 19 mas, e aña aki sí nos por selebrá Dia di Rincon manera nos a bin ta hasi esaki den pasado. Laga nos selebrá i disfrutá ku nos por bai bèk na e bida ku nos tabata kustumbrá kuné. I laga nos sigui tene kuenta tambe ku personanan vulnerabel den nos komunidat.